non c'è un po' eh non c'è un po' non c'è un po' non c'è un po' papà e poi cos'è l'acqua rotta? l'acqua rotta vuoi? l'acqua rotta vuoi? ma non ma non vuole voglio dire 2 o 3 vedete che è l'ondana non c'è un po' la ragia la ragia la ragia se puoi passare l'acqua rotta lo portiamo fino a qua ma non c'è un po' ma non c'è un po' ma non c'è un po' il mostro ti spingue oh qui c'è un po' oh questo è un po' ah qui c'è un po' oh ma non faccio pure